Phungyo Baptist Church wui Vacation Bible School mathālāk eina kupthum samphanghaira. Yarui saikorali church wui shong eina ningkashi mingai. Seihā eina, yāng eina, pangshap eina, sinā lupā lan eina, nathumna katom khami manga eina, VBS hi athei khamathei samphang ko. Katamnao, khare kum kum eina yangda ajakum kateokha, katāmei. Thing khani makānamana, kathāda, rāzangkahaibing saikora chili, athā yaosangkahai chi, kachoilākda, kharda, athei kachungkha khamathei sāranu, chieina nathumna seihā chi, matangaila, mathāngaila, sāmi khuilāklu kaji hi, seihā sāda kazona. Sunday school kala ajawui ngazin khokharum khangachā atamli leipapamra. Ukhrul hangna mi kharā athishurda Ukhrulwui mangkhap khani hi tarik kapmira, July wui tarik 10li haophokra, tarik 13, Sunday thangwon kupki jina, 10 to 13. Chieina yaruili phaningngasakngai, kachishat kachishat mithaina, Ushon laa ngahānlei haokida, laa number 270. Tangkachivana, aja mangkhap hiliva, iwui sharukna zangrāda kaji phaningrokta, participate sāmi sālaga laa ngahān hi, rumraolāk eina, ringphālāk eina, Vareli masot khami atam ngasāsa kaji hi, yarui katongali remind sāli. Ishi phungyong alungli Floriculture and Decoration Committee na atam atam alungli athumna social work sā, decoration sāmi, kala ot mangā sāda khalei chieina aja hi tharuk chang atam sāhaokida church wui compound hi sākhamathā chi athum mang eina mararthuikida rākha Wednesday ngathor pung 6:30 eina haophoklaga yarui katonga social work sāngarumsa. Chieina tin khaleina tin khuirāmilu, yotpak khaleina yotpak, bora khaleina bora, la khai khaleina khai khuirāmida church wui compound katonga sāmathā khavai leihaokida hili youth, women da makhaila church member katongana ot sāngarumsa kaji hi sākharar eina pokngaina. Hiwui sharuk zangrākida mathān thuthup khuirāmilāklu. Ot mashun ot vāki kajila leihaokida ngathor hi 6:30 eina haophokki kaji sāna. Chieina chi yaruili theikhangasakna. Ningshilākra. Makhangatha wungram ithumna samkaphangwui vang ningshisa. Varena ningyāng ungkhavai kakhayat khangachee eina ngasoda ali ningshida khorumsa. Kaje ithumwui Vare hiya kachuiya maina. Arui ngathorwui khokharumli rāzangkahaiya saikorali Khristawui mingli salam sāluishitdalei. Aja hi ishi Phungyoli leida khalei Bible katamnaobingna ajawui service hi, service program hi singda khaleina. Church na leishilāk eina Bible katamnaobingli thāda tamkhamiwui vang Bible katamnao saikora mathun eina ningkashila khamina. Ishi Phungyowui alungli Bible tamda, tamkhui kahai, tamzatda khalei, ot mangāli zangda khalei katonga ngarumserlaga ithum hithāda forum akha semda, achakum eina ithum forum hi semlaga zatrāda khaleina, aruirui hi mi thumrāda matina membership enroll sāhaida lei. Chieina aruila shimkhur kachikathāna enrollment li mazangrangda leiakha tamzat sālala pao hāngmida ithum Phungyo Bible katamnaowui forum hi enroll kasāmilu kaji hila phaningung sākhangaina. Aja ithumli, ithumwui church wui khararnao ot mangāli kachungkha zangkahai Reverend Professor Doctor Shimreingam Shimray, aruirui Wung Theological College wui principal sāda khalei, ana ithumli arui ngathorwui paokaphā khuirāmira, kala ithum program hi ngateitei sharuk ngateiteida khuingarumda ithum khokharum hi zatvāsa. Ara haophok khavai ithumna khokharum laali, Jesus Lover of My Soul kaji khokharum laa number 40 hi choir na thānlaga ithum saikora nganingkāda sāngarumsa, kala haokaphok seihā hi ringngayai luikhamna ithumli sāmira. Chieina ithum saikora khayākshi eina nganingkāda sāngarumsa. Saikorana pamsa. Seihā sāsa. Okathuili khalei saikorali semma Varivara, arui ngathor nali shitsangabing ithumna khorumphai rākaziphaira ko. Varivara, na reikhamataiya nei. Arui ngathor atam tharan nawui ming tekmatei khavai vang sharuk apong ngateiteida eina khuikida leida khalei saikorali Varivara nawui Manglā Kathara china thānmida sokhami atam sāngasakmishitlu. Varivara, arui ngathor atam tharan rākazip kahai ithum kachivali, Avā nali ngashikmeida okthui vākhavai pangshap kasamphang ngasakmilu. Varivara, program arui khokharum hi nana haophokmiuda kakup eina tangda ithum kachivana manglā kala khamashung eina khorumshap khavai Avā, namingli Jishu Khristawui yurkhami chi zangmida Varivara, somilu da seihā kasāna. Amen. Arui ngathor samphang khamiya Varivara chiwui mingli yarui saikorali Hallelujah. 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 Zimiksho makhuirang sālala, Sunday eina yang atam tharan ithumli zingkum tangkhai paisangluishit haira. Varivarana awui shong eina ithumli sāmiyan saikora sāmihaira. Ithum mi avavali Varivarana sāngasakngaiya chi masāhaira khala kaji hi phaning kachung yanglaga, arui ali ngasankhuida theikakhuiya atam pung sāranu kaji hi iri meikapta chi hāngngai kasāna. Ishiwui Theological College li yangsangmida khaleiya, principal sāmida khaleiya Doctor Shimray, arui ngathor ithumli pao phao khuirāmi khavai khangasan tharan, nthan tutup eina mayākhami chiwui vang ringkaphā ningkashi phongshokda lei, ithum saikorawui vang sokhami sāra kaji shitsanga. Ot manga akha khani leoda ithum chi khuikākhavai sāsa. Rimeikapta arui ngathor service kuphailaga rihiki kaji leihaokida rimeikapta mi khangateina hāngkaphatwui atam chi khuikhavai sāga. Ani khani leida lei. Ina ming vāshokkhavai sāga, laga naniwui ning khangatei chi khuilaga seihā sāmikahai chili pamzangminaolu chi hāngngai kasāna. Khare sāda Themyao L Shimray. Nawui ning khangatei hāngkaphat atam chi khuimilu. Ningsālu, kakhaneli James Singneisui. Morei hi ringri kahaiya Jishu Khrista mangna pomishapa kala mishapa, yawui thishurda hāngkaphat eina ngasoda shākhi phungna. Nanina ning ngatei kahai hāngkaphat Varena khuisang khabing sāranu. Mirin kathar ringvākida khalei hili rikhai tingpung phāngasaksa. Varivarali khuisangda, mirin misangda, pung phākhamei, phākhamei mirin chi naniwui sāranu kaji hi hāngngai kasāna. Seihā sāsa. Themyaoli, James li, Varivara nawui ngarānmi kahai atam ungshungda ning ngatei khavai, hāngphat khavai atam nana mikahai chiwui vang ningshihaira. Ara nana khuisangmihaira da shitsangchaowa. Varivara rihikida khalei chilila nana zangmida hapkhano kapai lam maleiranu, tara̱li kazangwui kathinla thuihaoranu, kala Varivara tara̱li zanglaga kashok chithāda riki kaina ngasoda, mirin nali misanghaowa da, khuisanghaowa da, mapung kaphā ngasāranu. Saikora hiwui vang, na khipākhala da nawui khon, kaho khon shāda, ning ngateida hāngphatda, rihikhui phungda, mirin kathar Themyaowui vang, James wui vang, khuirākhamiya Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. Kakhaneli Phungyoli leida khaleiya, kala fellowship ngarumda khaleibing saikorawui vang, kala fellowship ngarumda khaleili langmeikharda, ithumli leida khaleiya yaron ngalā saikorawui vang ithum seihā kasā tamkhuipai sāsa. Arui ngathor ithumwui khokharumli rāngarumda khaleiya yaron ngalābingna, youth bingna, nathumwui pamda khalei pam china, khalei pam chili ningkāmilu, laga ina Bible akha pālaga ithum seihā sāpai sāsa. First Peter chapter 5 wui verse 7 chi pāke. First Peter chapter 5 wui verse 7. Hithāda kapida lei, Varewui tuili. Nathumwui malung kharing saikora awui pāngli horsanglu. Ana nathumli yangmilāka. Ithum ngahānlaga, ngashanlaga, phaninglaga, machuklaga, okthuida khaleiya mikumo ithumbingli theiser kahaiya kala sāmi kashapa a china iwui pāngli horsangmiakha yangmishapa, yangmilāka da ngashitda khalei saikora chi shākhui kahaina matangaila, kha mirin ali horsanglu, awui pāngli milu, chimang chili ungshung sāki kaji kho kaji hāngngai kasāna. Seihā sāsa. Kahaoda khaleibingli, vāzangngai hotnāda khaleibingli, phaningda, machukda, ngashanda, yangda, kathānikhala da khangahān kayākha alungli zatda khaleibingli, iwui pāngli horsangmiakha, ina sāmilākra da Varivarana leida lei kaji ithum mayāchaowa. Chiwui vang eina nana polu mira, phālu samphangra, shaolu shomira kajila kahānglāka. Peterwui lairikli mazapyang kahai, ngaririk eina kapihai kasā, malung kharing, Prohowui pāngli horsanglu, Ava yangmilāka da shākahai, khipākhana apong katei leikada nawui eina mangaleithuila, kha ngateida zatsālala, iwui fail sākahai, iwui kakahao mungkashung hi, iwui mirinli ina phānala masamkaphang hi, khiwui vang ngateida phaningkhuida, nali lathunga tampung sākhavai kaji hi, Proho Jishu nali yangkakāna, nali chānkharāna, na lumashanmilu, na ming tekmateimeiranu. Nana ithumli, Adam eina Eve li, Eden yāmgui chili chipamhaida khalei chithāda, ithumlila makhavāta lungli ot sākhavai chipamhaida khaleina. Yaron ngalā kayākhana nana ithumli ot mangāwui vang chipamhaida khalei chi theida ot sārikhala kaji hi Varivarana mangna theiya. Sāda khaleibingwui phap katā chi, arui rāshungda phap tāda khalei chithāda, ot mangā makachangkhuiranglaga eina tangda phap katā mirin chi ringda manothālāk hairanu, machāngyāiranu, yāng pangshap mavānlākranu, Proho nana pangshap ngarumsangmilu. Mirinna milaga, ot mangā makhalei thāda, mimangli ngashanlaga, iliva ngateida sāhaowa da, teomeihaowa da, suitāmihaowa da, mayarthuihaowa da, mamithuihaowa da, ana ili ritthuilaga, iva hirankha khanu pamhaira da kaphaning khamachuka yaron ngalāla zangda leiakha, Varivarana ngachamdam haiya. na michang mikhai masāmanei. Nana mayarkahai khikha mamilākki kaji, kala mamilāk kaji, mi akhala maleimana kaji kathā, phaningsang kathei, machuksang kathei, theivā kashap, phaningkakhui, shākakhuila samphangda, Varivara mirin phaning kachung yanglaga, ngareiungranu, lumashanmilu. Chithāda sāda, nana pemding eina haimilaga, khiwat kha makhalei thāda, khipākha maokthuiluiranu. Ningshihaira Varivara, yāmguili chikapam chi chiwui vang chikapamnei, kala sāmathālu kaji nawui tukasonei. Ajala nana ithumli tharzāri eina phingasakngaiye. Maiva sākhamathā thāiye. Pheipāngliva theikasangla thāiye. Kashan kachonla khangavai thāiye. Varivara, chiwui vang ringphālāke. Ayarli khayang khangashan, kaphaning khamachuk khangavai chithāda, alunglila thuklāk eina saklāk eina phaningda khaleiya athum kayākha chiwui vang ringphāmeiluiye. Chithāchingranu, phasā eina manglā ngachamda mai nokthilākranu. Ayar tharzāri haisālala, ayarli ngavaiser haisālala, alungli makhaotot kahaiya mi leida leiakha, mangavaimada mahonghat eina, simasaita eina, vaishi sā eina, mayangngaiphutla leida leiakha, Varivara, pomida khalei, pokhuida khalei, vāshungmida, ungshungmida, ngahānkāmida, nāshungmida, Varivara nana kakhuimilāklu, naming tekmateiranu. Chipamlaga sāmathālu kaji atam tharan chiya, athei matheilu, mayāsanglu, khuiya sālu kaji hi nawui tukasonei. Yaron ngalā aja phaptālaga, athei matheida, mayāsangda, khuiya sāda, yarkhai singkhuida, katākhali, kathukhali, kachuikhali, pashonching eina, lan nganamtap eina singda, athumna tekha chotda khalei, Varivara nawui mai yangda, nawui yer mishokshonda, manglā kaphāli sharuk kayākha khuingasak kahai chiwui vang ningshilāke, ningshida malammanei. Nana chipam kahaina da phaptāda, nawui yer phaishokda khalei hithāda, khanao eina da chithāda ningchingranu. Athumwui phap katā chiwui manga eina ot manga kayākha sākhui kahai hithāda, athumna lan mamik leoda, manglā kaphā hili lan zanghaokida kasak leiya chiwui phap katā chi, arui leida khalei hithāda khanao eina tangda mashimānluiranu. Athei matheilu, khuiya sālu, kala khamunga sālu chi sālala, mirin simasaita eina, vaishilāk eina, wukhananglāk eina ringda khalei mi leida leiakha, makhamathā athei matheida leiakha, makhamayā chi mayāsangda leiakha, okathuiwuili pamda shaikhangai chili, sākhangai chili, okthuihaoda, shaishihaoda, romkhamhaoda, ngasheida chotda nganurda khalei yaron ngalāla leida leiakha, he Varivara, na sāmishappanei, khalumashanmilu, khaningkhānmilu, kachihomilu. Kaphā chili mataisangranu, ngarumsangranu, kala morei chili mangareopamla nana ningkhānmihaoda khamung ngasāranu. Saikora hiwui vang, yaron ngalāwui aman kasak theida leida khaleiya yaron ngalā saikorawui vang, akashida mingzai ngakao pokhangasaka, apam kachivali khaleiya, theiser kajiya, sāmi kashapna pemding kahaiya, ithumli ngakao khangasaka, Proho Jishu mingli seihā kasānei. Amen. Pammilu. Tangkhul Region wui eina seihā sāmikhavai kala yaruili chishapmikhavai, ishiwui chaplain wui eina yaruili semikhavai akha leokida chi hāngpai sākei laga, kachikathā maram akha khani leidalei, ithum seihā sāmipai sāsei. South East Command wui azingli kazata yurwui raimi Captain James Rongmei hi Tangkhul Region li June tarik 24 ngathor ungzangkahaina. South East Command wui eina Captain James, a hi Rongmeina. A hi June tarik 24 ngathor ungzanghai punglaga, 25 wui eina a thuilaga kali vāhaikhala kaji hi awui apam apai matheithu kajina, atazan matheithu kajina, kala contact maleithu kaji sāna. Chiwui vang eina yarui saikorana pao samkaphang atam tharan pao hi mimaron khavai kaji hi saklāk eina kachat kasāna. Captain James hi Rongmeina kaji sālala Tangkhul tui mathālāk eina sādalei da hāngdalei. Chi ishi yur shong eina ithumli pao raokida chi yaruili kachat kasāna, kala malung ringlāk eina leida khalei atam tharan apam apai thākshap khavai, kala shokkahai otshot chi kathālāk haikhala chi theisāshap khavai, seihā kasāli kaphaningmilu jihaokida ithum chiwui vang seihā sākhavai sāsa. Kala rākahaiya hapta chili ithumli fellowship ngarumda khaleiya akha, avānao akha mirin ngachang haoda awui condolence khuimi, shimkhur china church na sāran sākhami chiwui ningshi hanphutli khuirādalei. Varivarana khuisang khami sāranu, kala avānao ana nothākahaiya, avāva ana nothākahaiya, preiva ngarā kala naongarā shimkhur vang seihā sāmi khavai pokida ithum chiwui vang seihā sāsa. Kala khaneli ithumwui church member avā akha sātheilāk eina sāda zingkum 83 ka okthuirālaga mirin ngachang haoda church na funeral sāmiya, chiwui ningkashi hanphutli khuirādalei. Varivarana khuikhami sāranu, kala ana nothākahaiya gaharawui kala shimkhurwui vang seihā sāmi khavai porādalei. Ithum chiwui vang seihā sākhavai sāsa. Ina konchokta seihā sāukai, yaruina wuklung eina ngarummi khavai sālu. Seihā sāsa. Yurwui ot kasā avānao ana Ung Tangkhul region li phei ungkazanghai punglaga kashok kahai chili kali vāhaokhala da Varivara ithumna mathei mashāsālala, nawui mangāli ngathum kahai khikha maleimana. Aja Captain James Rongmeina hithāhai atam hili yurna sāran sāhailaga, raimibingna, ain kasingbingna sāran sāhailaga, yur akha sāda leida khaleiya reichumnao ithum saikorali yurli leikashiya avāva sāda ot sākhavai hāngpachin kahai atam hili ithumla shālaga matangaila, yur akha sāda, leikashi akha sāda, mirin machikathar sālala, ot mangā hili shuruk khuishap khavai Prohona pangshap kasangmilu. Kali leimikhala da makathei atam hili, khi shoklāk haikhala, kathālāk haikhala da makathei atam hili, Varivara nana chitheimida malung phaning, kala kathālāk haikhala saikorawui kachot eina ithumli kachihomilu. Avānao ajiwui zatda khalei shongza chili, kachikathāna narkahai, kapan kakhapla leida leiakha, awui kakhanang sikaphā malung phaning chili mashimānhairanu, Proho nana kaphā ringmilu. Ali pharākakhuiya awui leikashiyabing, ramnaobing, khanangmeikhar, malung ringmeikhar, sithumeikhar leida leira, athumlila phungshapa pangshap Proho nana khamilu. Saikora hiwui vang, ithumna kathālāk haikhala da ngahānda leilaga, theiser kaji Avā, nali khuikharāna, nana sāvaimilu, naming tekmateiranu. Mirin nana miya, ot mangāla nana miya, ot mangā kakup eina ngasoda shimli nana hanungsaka. Ithumna okthuida leisālala, rākahaiya hapta chili Varivara nana mayāmida, ithumli fellowship khangaruma akha, kala ithumli leikashiya church member akhali ram ungsakhaira, Varivara chingri eina samkhui samphanghaira da ithum ning lungchaowa, chithālākranu. Samkaphang athishurda khangapak khangachāna chisālala, kapak kachi hi mikumowui vang kaplāk haoda, okathuiwui mikyan eina yanglaga, gaharana avāvana thuikahai chi kashanlaga, Preiva̱wui mirror chi yanglaga, naongarāwui nganuida khalei chi shānvālaga, ritlāka, Varivara kathālala, pangshap nana milākra kaji shitkasang alungli ngarumsangmi khavai chān kharāna. Kakhanang sikaphā malung kharing china makongluihaira. Kha hikathā atam hi eina nali hamsanghaoda pangshapla nawui ngasā nana ngarumsangkhami china yuikhuiranu. Chārala namangna mitmishaphaoda, ningla namangna khalem ngasakshaphaoda, nali yangkāranu, shimkhurli nana pangshap khangarumsangmilu, naming tekmateimeiranu. Mashit manolāk eina okthuida leilaga, akhamang kaji, nganaiphai eina kapam, theishon kaji, pirum, pamrum, zārum kaji, a china zatthui kahai, pamkahaiya a chiwuivang kayākha ritda leirikla, khangashei kachot kharit china makongli ngasakmihailu. Nawui leikashi leida khalei ithumbingna khararchan pāngna mipaida leiakha, vāngyur pammipaida leiakha, sheba vāsāmipaida leiakha, Varivara kachangkhat khalei atam hili, chifuhaira, tanghaira kaji maningla, sāshokshap khavai church member ithumlila pangshap milu. Shimkhurnala sāran sāda leira, Varivara ningchāngda khaleiya mi a chiwui kakahao china sāshokmishap khavai sāmida khaleibing chilila pangshap kasangmilu, naming tekmateimeiranu, nalāka, katei maleiluimana. Zingkum tangkhai rāshungda Proho nana ithumli naorāmi kahai chiwuivang ningshihaira. Nawui sāranli na khikha mashoila ithumli na sāmilāk haira. Ithum kachivali phaning kachung yangsakmilāklu. Nana mi kaji saikora mihailaga, nawui eina samphanghai chi shichin phungda, ithumna nana sāngasakkhangai chi sākha, ithumwui sākhangai chi sāhaokhala kaji phaning kachung yangda, Varivara, mirin nana khami alungli, darkar nana khami alungli, phasā manglā nana phari khami alungli, zākhavai, mangkhavai, nginkhavai, shichinkhavai saikora nana khami alungli, ithumna sāda khalei chila nawui vang sāshap khavai lumashanmilu. Teonala machila, chungnala machila, khanganui alila, yaronshap alila, kharar alila, khipāna khi sāshaprakhala da, nana theikazak, theikazak zakta mikahaiya alung chili, horzakta sāshokshap khavai ithumli pangshap khangarumsangmilu. Saikorawui vang kakahao pemda okthuida khalei ithumbingli, sāmi kashakna pemding haoda, kakahao saikora khuirā khangasaka Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Arui thor special number hi ishi Phungyaoli leida khalei kahāngkahai Bible katamnaobingna laa akha sāra, group song, aja thili ishiwui member ngatei team na shezana solo akha sāmira. Laa chi sāchangailaga phonda, arui thor Bible text lana pāmira. Chieina atam hi ishi Phungyaowui Bible katamnaobingna khuimiyo, ishi Bible katamnao tongana laa sākhavai kakāmina. Ina aruila sākaji hi Hindi laa ne, Hindi laa hiwui title na हे यीशु दाता मेरे खुदा, hiwui kakhalatnava, He Jishu, iwui Proho, nawui leikashiva thukmatailāka kajine. Kathara tui pāngarumsa. Luke kapi kasang 5, tuizā 4 wui eina haophokta 8 eina tangda. Ana tamchithei kupkahai eina Simonli hānga, kathukvak tui vāda khai phākhui khavai nawui khailen horsanglu. Chieina Simonna ngahānkai, Amei, ithumna ngayā hongda phāhaira, kha khikhala masamphangmana. Chithālala nawui kakaso athishurda ina horsangra. Athumna khailen horkasang tharan, khai sorkhangasai horkhuiya, kala khailenla kaki chihaoda athumna marikhong khangateili katonga ngasotnaobingli rāngachonmi khavai apāng yapvai. Chieina athumna rāda marikhong khanini chi khaina pemhaida ritna kahaiwui vang marikhong chi ngaphumki jihaowa. Kha Simon Peterna chi kathei eina Jishuwui pheizingli ngakhum zangda hānga, He Proho, iwui eina kathuimihaolu kaje, i morei kaphunga mina. Luke kapi kasang 5, tuizā 4 wui eina haophokta 8 eina tangda. Amen. Arui ithumna hanphut laa sāda khokharum laa hi 199 hi ithum saikorana ningkalaga choir na thānda sāmiranu chi thili ishi matuimeina vātam khuimiranu. Hymn number 199. Athang, Phukyawui theology katamnaona laa sā chi, Ithi mangkhap sāki jilan. Chieina aja tamkaphok. Mangkhap pani chi tai sāda tungda nang nara sā ithum tai sāsa. Hili maleilaga ishi pastor, Reverend Zaklei Kapingna, chonda i Guwahati theida kha, June tarik 29 liva na iram unghaisā sāki jida, chieina ishi church li khokharum ngarumsei, kala chi atam khanuithot kathāng vang, ningshiya, ami associate pastor na hānghaira, maram khaleiwui vang, kala ringphāmeida, nganaimeida, ngashikmeida ot sāpai khavai vang, hikathā program shiluk khuihāngda vang ningshiya. Rimeithuida Wung Theological College wui ojābing, katamnaobing katonga zanglaga Phungyo Church li ithum greetings khuilaga. Aja ithum achonna tarik 20 li rāzangserhaira, katamnao 85 ithum class haophok haira. Ishiwui ain athishurda Wung Theological College va Sanding Kathor, Phungyo Baptist Church li ngarumra, aruila ishiwui katamnao ojābing kachungkha hili attend sāda, ithumva church sāchingphura. Kaje Wung Theological College hi church wui azingli leihaoda, TBC wui project sāthuihaoda, khokharum otram khangda Phungyo Church hi ngashitluiva ot sāvāphura. Aruithor ina hunakha Luke chapter 5 verses 4 to 8 akha tingna pākahai chi, chili question sālaga, the net that caught huge amount of fish. Khai kachungkha tukkakhuiya khailan chi khikhala, khipāna, khipāwui khailan kathāda hor, kala kathāda khui. Ithum Simon Peter thāda profession leida, khai kaphā kathem leida, ina phākhuira da horkā maningakha Jishu Khristana hili horsanglu da, horkasang eina khai kachungkha kakhui thāda zatthei chi, chi hunakha aruithor shākhi sākhangaina. Chiwuivang eina ithumna Jishu Khristana sākhangda lei Simon Peter li, "I will make you fishers of men." Mi kaphā sāngasakra kaji chi ithumwui mirinli kala ithumwui atamli kakhalat khi leikhala. Jishuna ina nali mi kaphā sāngasakra kajina. Ithumna text hi theihaira, nganāhaira, shāhaira, khai kaphābing chi Simon Peter. Ngashun langpongda, ngayā langpongda athum khailan chi hora. Akhala makhuimana. Ngashunna ngayāra khailan chi horshonlaga makhuida chothaira. Chiwui atamli Jishuna Simon Peter li kahāngda, athupam chili horsang. Apam ramang temna, mi ramang temna. Phāshon kahai, horsangshon kahai, kala mashoklāk kaji. Khai makhalei apam chili Jishuna chili horsangda kahāng eina Simon Peter na nimong tong eina ngayā pongda, ngashunna pongda, horsang kahai apam chili, kathāda khailan chi horvābira khala. Kha thārala, nana hānghaoda, nawui kaphaning shokkhavai horkasang. Chitharan, khai chi chungnaida, athumwui marikhong chi maphungrarda, kakhane, ngasotnaobingwui marikhong chilila sangla kajina. Ina ngaphei khangai kala machukngasak kahai pava, ithum khailan chi define sāhaosa kajina. Ithumna horda leiya khailan chi khamasai shokshok. Khiwuivang eina mina hoda khalei khailen chi, ishuna ram yālaga khamasai shokla chi, empty net, khamasai eina khailen chi khun shokshon. Kha Jishuna hānglaga hokasang tharan, khailen chi kapnai dai. Khailen hui china. Ina thang thang hai thāda, apam khangatei hiva mirin zangda hiva ki rāhosanglo kachi ni. Horshon kahai apam chili, nawui net chi horsanglo kachi. The location is same. Apam chi ngaraichai, mina ngaraichai. Kha Jishuna kahāng kakaso, athishurda kasāva, mibingva athei theihaowa. Jishuna kakaso chi kasābingwui mirinna shokhaowa. Ishi kahāngna. Ithumna sāra jiakha, iva professional. Iva ina sāthei. Ina sāchong thāda mashunghaora phaora jiakha, khamasai shokra sāra. Chiakha ithum ot manga katonga, ithumna sāda khalei ot manga katonga, ithumwui profession, ithum otram khangakha saikora hi, ithumna masāmila, Varivarali permission makhuiakha, kala Varivarana sāngasak kahai chi masāakha, ithum ot manga chi khamasai eina shokhaipai kaji kahāng. Chieina permission. Varivarana sāngasakngai, Varivarali hi sāka, ili hi sāngasakmilu da permission khuiakha, kala Varivarana hi sālu da kahāng chi ithum phap tāda khailu chi horsang theiakha, kachungkha shok. Kajiva va, ithumwui thangmet eina, ithumwui awor chi mi kachungkhali matuirala, hāngrala, khanganābing chi mayāmangmara. Miwui khararchan, miwui thangmet, miwui awor chi, ithumna mi kachungkhali hāngsan matuishonna jila makhanāmara. Varivarawui tui hi ko, kala Varivarawui tui hithāya, Bible na kahāng chi hithāya, da hāngakha matuiakha mi kachungkhana nganāngai. Maningla athumbing chiya manglā mazang, athumbing chiya dharma mazang. Imangna, ina kahāngmang hina Bible wui tui. Imangna khamashung matuida, matuithuihaiakha, Varivarana mayāmang. Varivarali azingmihaida ina atungli pamra da masāpai. Chi miwui ot manga kala sāran maningmana. Mikumona Varivara thāda machukmajipai. Varivarana chukkhamajilankha mikumona machukmajipaira. Kala Varivarana kasā thāda mikumona masāpaimara. Mikumo khipākha Varivarana otram khangachon thāda kala kasā thāda ot manga kakhui thāda makhuirarmara. Varivarana, Varivarawui otsak thāda mikumo masāpaimana. Kha Varivarana sāngasakngai kala kakaso chiva ithum sāphungra. A thāda machukmajirarmara, a thāda masārarmara, thārala ana kakaso chi ithum sāki kaji. Ithumli ot manga avava leida okthui kachokra. Khamasai eina maram maleila, sākhavai maleila, ot manga mahaimila, Varivarana ithumli khipākha okthui machora. Okathuili rāpharāsangkahai mi saikora hi Varivarawui vang ot ngarutna. Ithumna kathei makathei chila khangatei. Kha ot manga leiser. Ot manga chi kahakla sāpai, kateola sāpai, kha paikhameila sāpai, sakkhameila sāpai. Thālala ot mangawui importance pa chiva mangateimana. Iwui ot manga kahakli sāpai, nawui ot manga ngavengli sāpai. Thāda ini khaniniwui ot mangawui kankhana importance pa chiva mangateipai. Ithum kaikhana experience sāra, kaikhava experience masārangra. City kahakli vālaga hotel kahakli azangakha, athumwui hotel wui rate chi coffee akhali lupā 600 lei. Coffee akhamang jiakha athum lupā 600 pi. Ithum Ukhrul town liva chā akhamangli lupā, cup akhali lupā 10 mang. Chi business na. Chithāda athum leikasāna, kala chithāda athum katong semkakhui. Tharāla ot mava ngaraichā. Importance va ngaraichā. Mina akhana sakmeida yora, kala chungmeida profit samphang. Akhana teomeida yora, teomeida profit samphang. Tharāla importance ngaraichā. Chānjam sāda, siren li shokda chotlāk eina coffee li kasābing chi masākha. Kala room chang aru atamli Assam li vākha. Chāna aruili khum ngakhumlaga kasāna ot masāpaila siren chokchok milaga chāna khi chi athumna chāda siren li tākha ot masākha. Five star hotel run masāpai. Ithum Ukhrul Bazar li hotel mavāpai. Chieina kahakla kateola ot ngala sāpai. Hi athum ot ngala kala hi ithum ot ngala chingvā phungra. Iwui teonaiya, iwui teomeiya, iwui makannamana. Athum thāda sākhangaina machipaimana. Varivarana ithumli ot ngamiserhaiya. Kahak kateo masāpaiya, kachui khanem masāpaiya, importance mangte. Kankhana mangte. Kateopao ot nga chi makanna sāsi, aja ithum maringramda. Mi kachungkhana, Punjab li, Andhra Pradesh li, Uttar Pradesh li, chiyākha pangda mi mavāsāsi je. Ithum hi ration masamphangpai. Ithum sā masamphang. Athumwui siren wui vang eina ithum aja hi phasā kapai. Ina kahāng pavo, iramli shokda khaleiya zat hi ithum mangachang. Iramli produce sāda khaleiya sām hi, mā hi iram mazāchangmana. Ithumva ration li depend sāda khalei. FCI godown li kha, pui kahai chi, kachāng khani ithumli khali yanglu. Na, pung leili leida khalei FCI khali khamasai onhao. Ithumwui, luiwui heiwun mazāthuda, chithāda dukan li ngaheilaga rosai. Chiwui vang eina, chithāda ithumwui vang ot sāmikahaiya mi maleisāsi. Kala athum chili khavānaole, athumwui ot manga important masāmi jiakha ithum khi sāhaora. Khumda sāhaora. Chiwui vang eina ot manga chiva, kahak ka, kachui ka, khanem ka, kateo ka, ngateida makhuipaimana, athum katongwui importance chi ngaraichāna. Aja ithumva, mi khangatei thāda ila katong ningchānga, da tangleili khalei hotel, alungtangli khalei hotel, chā kapavali lupā 500 yorda jiakha, mikvā kha mamamra. Mikvā naro mamda. Chieina ithum acham aram context importance chi kathei darkar sai. Maningakha ithum ot masāpai. Ithum ot maru chi, hi nali mikahaina, hi nawui ot ngana chi theisālaga sākha chi mirinli ringkaphā shok chi hāngngai. Ithum ot manga, ithum ot manga kathāda khuili, kala karan kavai, kala ithum ot manga kayākha athei matheili khala chi ngathekngaile. Maramva mi akha, na, athang hāngkahaida, mi akha leilaga ot maleimana chi masāpai, kakapik. Mi leilaga ot maleimana, thāda pamnganaora chi kakapikna. Chi atam sāpai. Mi akhawui profession, ot ngarutva leiphungki kajina. Ina hi sāda ya, kala i hi sāra. Ana chi sāda ya, ana chi sāra. Ina khi sāda, ina khi sāpaira chi ithum phākhuithei. Ithum lupā phākhuitheiakha, ithum profession chi saklāk eina makhuiakha, ithumwui mirinwui shongza khangkhui ngateihānhaora. Ngateihānhaora. Ithumwui ot kasā, kala ot manga hi atei kayākha matheihaira kaji chi machukkhavai, athang pastor na, associate pastor na hāngkahai thāda, chi khangathina. Ithumna ringda khalei atam hi kasaka atam, mi kachungkhana chi hāngchinghai, kasaka atamna. Chiwui vang eina ithum, i kali zatli, karan karāhaila, kala karan kavāshapra kaji chi makhangting sāpai. Ina sāda khalei ot chi athei kayākha matheili, kala kathāda athei kachungkha mamatheithu kaji chi ithum ngapheilaga, ngayatlaga, machuklaga, kala phaning zakzakla chi yangki kaji atam. Hāngda khaleiva, ot maleimada thāda lampongda mapamhaipai kajina. Ithum katonga hi, Ukhrul town li leida khaleiya mibing saikora hi, ritki ot sāthei haosi je, kala ot ngaphākhui sāhaosi, ithum mili hi chuihaosi. Kha ithum katonga ot masāngaila, ot maleila thāda January eina haophok December eina thāda pamnganaora jiakha ithum mirin maringphāsangpai ji, masāpa. Ot manga makhuila thāda mirin ringphāsangra kaji chi kakapikna o, phaning phāphā kaji, ningchukna, mashokna, masāpai. Ithum nganuilaga, achilumna, ithumli class khuilaga model school li. Naoshinao kaikhava school makāngai. Laga athum ngahānna, na rārai khi sāra, ojā sānaora da. Nganuilaga lairik matamla, rārai ka ojā sānaora kaji chi, khamashunga, chu khamashung ni, kakapikra. Masākapai ot chi ithumna machuklaga, thāda chili, chihānpam chi. Chithāda ithum mirin masemmana. Tuntun chanchan, kala ichāwui ot ngarut khuitharan kakhuibing chi, china mirinli ot kashok. Simon Peterna ngashun ngayā khai chi horda chi, awui net chi horsangshonna china, khamasai eina shok. Kha Varivara eina otsak ngarum khareoda, khailen chi puida shok. Chieina mikumo hi, ithum khalatta mokpipai ithumli otsak ngarumkhavai, Varivarawui direction chi, Varivarana chizi khami chi, chi darkar sāi. Chi matheiakha, khailen chi, achoili shokra sāi chi. Ili katharan kachili horsanglo kaji kha atam apam matheithameikha horsanglaga khamasai eina shokra sāi. Kha ili hili horsanglo da kakaso chi theida ina horsangakha kachungkha shokki kajina. Chi ithum mirinli chi shokpailo. Ina arida rāhānghaira. Ithumwui ramli, ithumwui miyurbingli, ithumwui society li, Varivarana matakhak kahai ot kachungkha sākhangai. Kha mi maleiakha Varivara ot masāpai. Ithum mazangla Varivara mangna sāra kaji chi masāpai. Varivara mang, amang ot masāmara. Mi khalei pam chi Varivarana ot sā. Chiwui vang eina Varivarana khararnao darkar sāna. Chiwui vang eina Varivarana yaron ngarā darkar sāna. Chiwui vang eina Varivarana naoshinao darkar sāna. Mi darkar sāna. Varivarana awui wonders, matakhak kahaiya ot ngarā kachungkha shokpai vang, sākhavai vang, mi khangarai. Mi marāakha, Varivara ili sāmamza machiakha, kala Varivarali ot sāngarumkhavai mi marāakha mangakathuiakha, Varivara mang a ot masāmara. Chino, chiwui vang eina Varivarawui wungram shokkhavai vang, kala Varivarawui matakhak kahai ot ngarā chi theikhavai vang, ithum Varivarali ringkhangarum, ot sākhangarum chi darkar sāna. Kajiva, ina athang hāngkahai thāda, khailen chi Jishuna kakaso athishurda horsang tharan, kachungkha kashok chi, athum marikhong chi, puihaida masangpaithuda kakhane chili sang chi. Kala kakhane chili puida tiri phungda sāi chi, arui text chi ithum mashokpa. Chi Chiwui kakhalatva, ithumna kaphā chi khamachung chi sāakha, ithumwui mirinwui vang eina, kala ithum ot mangā vang eina, iwui sotnaobing, iwui khongnainaobing ringkaphā samphang kaji kha. Marikhong akhavāli kapam mibing chi khai pamzangda. Athum ngalāng kazā kachot chi mazangmana. Thāra athumla marikhong khat kazang kho. Ya. Chithāhaoda ithumna Jishuna kakaso chi sāda ithum mirinli athem theida phāsālaga ithum khongnainao katong samphang chi. Maningla ina saklei eina okthuiakha, kala iwui mirin eina kaphā mashokrakha, iwui mirinva thāda kapomang, khayangmang, chithākha iwui mirinwui vang eina iwui khongnainao katong ringphā masamphanglu. Ina khikha masāmipaithu, masāmitheithu, masāmithu kho, iwui khongnainao khipākha khikha masamphanglu. Iwui sotnao, iwui mirinwui vang eina ringkaphā kankhana masamphanglu. Iwui shimkhurli khonzālei eina nganāngda leiakha, okthuiakha, iwui khongnainao disturb sāshonnao, iwui khongnainao khipākha ringphāda maokthuipai. Chili kahāngna. Ithum kaikhana Jishu Khristana kahāng athishurda sāda athei khamatei chi. Kala ithumwui mirinli athei khamatei kankhana vang eina iwui sotnaobing, iwui khongnainaobing, iwui church member bing kankhana katong samphang chi, chi Vareshi kahāng. Vareshi mirin chithāki kajina kaji chi kahāng. Iwui vang eina mi kaikhana, kala mi kachungkhana kankhana samphangda ringkaphā samphangakha chili Vareshi kho. Maningla ili mi katongna sānhai, iwui vang eina mi kachungkha katongna chothai, iwui vang eina khongnainao mapipaithu. Chi Vareshi mirin maningmana. Kala Varivarana ithumli okthuingasakngai mirin chi, chi maningmana. Kha Varivarava nawui vang eina live a good life. Ringkaphā kala khamathā khamashung mirin chi okthuilu kala nawui mirinwui vang eina nawui sotnaola, nawui khongnainaola kaphāwui share, sharuk chi samphangngasaklu chi, chi hāngda lei. Marikhong khare chi puihaoda, kakhane chi zangda chi puiya kaji chi kahāng. Athum khikha matheitangmei chi, kala ngalang mazāhailala, nawui vang eina, iwui vang eina kankhana samphangda, ringkaphā samphangakha chi Varivarana ningyāng hongna kala ningkachāng. Ithum athang hānghaida saklāk kahai atamli, thaklāk eina kazat atamli, ringhaokida ithumwui otsak, chukhamachi, ot mangā program hi ngacheishon thumra. Ithum khare eina hithāda kasāna. Ishi church va, ishi shimkhur va, iva khare eina kaida sāpam, thāda chi, hila mashungshonna, jiakha ithumwuira. Kaje ithumwui chukhamachi, ithum otsak, ithum ot mangā kachungkha ngacheihaira. Thuikahai zingkum, ina iram mapammi zingkum hongbi hi. Ina marakhali kahāng, ithumwui civilization li, iramwui context li, acham aramli, marble khangareo, akhao puila seo seo eina, Imphal eina marble khangareo kaji, ithum atam eina tangkai. Khipāshina marble khangareo kaji. Ya, khipāshinaona kai chiphan ni kaji. Ningkha aruihon kai kushman atamla, lui sākhuipai kaji, adai shongkhali yonglaga, kala ground li kai kushman atamla. Khipāshinaona marble khangareoli, khipāshinaona kai chiphanli. Khipāshinao saote khangareo kaji. Khareliva chikathāda camp chi naosāwui vang ringkaphā camp sāki. Aja chi maningmana. Naosā khipāna chi matheitangmei. Kasā masāngai khangareola mangareongai. Maramva thot chi ngacheehaokida. Otsak chi ngacheehaira. Laga ithumna khareli da hithāhaoda, hi mashungshonna jiakha ithumwui haora. Khareliva mashungsāya, ajava ithumwui haora. Ya, khareli khamashung chi mamashungpai chida. Chieina atam, apam, shokda khaleiwui ot manga kala athishurda ithum chukkhamaja ngateithei phungra, otsakla ngateithei phungra, kala atam athishurda ithum mirinli relevant chida sāshitili. Kakhalat khaleiya, kala horzak kahaiya ot manga chi khuithei phungra. Chiwuivang eina ithum mirinli Varivarana kathāda khi sāngasakngai, khi ot manga maybe iwui manga eina mi kayākha ringkaphā samphang, katong samphang khala chi ithumli chi phaningngasakngai. Ithumna khai kachungkha, khai kakhui, horkakhui chiwuivang eina mi kayākhana marikhong akha, khangatei akhali pamda khalei mibing chi kayākha katong samphang, ringkaphā samphang khala chi ithum mamalaipai. Iwui manga eina, nawui manga eina, ithum manga eina, Varivarawui kaphaning shokngasakta, mi kachungkhala ringphāngasakta. Ana ithumwui vang, Varivarana ina athang kahai mi darkar sālu, Varivarana otsak ngamhalu, kala awui wungram shokhalu, matakhak ot manga kachungkha khuikhangaina. Kha na mazangakha, nana sāra chi mathāra masāakha, Varivara mangna ot masāmara. Varivara khangasaili ot kasā Varivara mang. Varivarava mi ningsoda ot kasā Varivara. Ithumwui vang Varivarana office makāmipai. Varivarali sāhaora jiakha, ithumwui vang Varivarana lui mavāmipai. Vashi lui Varivarana rāsāmida mashokmana. Ithumwui mahut Varivarana lairik matammipai. School makāmipai, college makāmipai. Ithumna ningsanglāk eina, ningyānglāk eina lui khavā chi, chiwui ringkaphā theilaga, heiwun ungki chiwui ringkaphā theilaga, kala school kakāli hi iwui vang shokrāda khalei, rārāda khalei mirin vang kankhanāna. College kakāli ithumwui mirin, kala ithumwui, iwui ot manga hina shokngasakra. Kala office, hiwui vang hi iwui profession na, hi ili mikahai ot mangana, hiwui vang eina i shimkhur hithāda khangnaona, kala hiwui vang eina i ot sākhavai chi theisāsā kahai ot sākha. Varivarana ningyāng ung. Maningla, i mazangla Varivarana masāo da hānghaiakha masāpai, number one. Kala Varivarali na marāva, ina sāithu. I thei, i theipai, iva khailan ho thei, iva shim sāthei, iva lui vāthei, chieina i nali darkar masāpai. Aja hapta hiva, aja kachāng, aja kumva, zingkumva, Varivara na darkar masāmana. I sākhui khuida jiakha, Varivara ithumli ningyāng maung chi. Varivarali ithum deny sākahai. Kha Varivarava aruila, aramla, akhamala, mirin peida Varivara ili ot sārumsa, iwui ot manga hi lei ko. Ili hithāda sāteingasaklu, ili hi pangshap milu, ili hi lan hi milu, hi sākhavai vang ko, kala ot sākatong chi Varivarana wungram shokkhavai vang, nali tekhameikhavai vang jiakha, ithum darkar sākatong chi Varivarana. Maningla, thāda mili kathemmeikhavai vang, mili kachuimeikhavai vang, langshokhavai vang, kala iwui ningkachāng chi ungshungkhavai vang, i hi darkar sāsa, Varivara ili pheisā yākhamida, orala Varivara mamimara. Maramva iwui motive, seihā sāwui motive chi mayāmo. Maramva iwui seihā sāwui ningli chi mayāmo. Iva langshokhavai vang lan kaponda, pangshap leikhavai vang pangshap kaponda, mili chipatkhavai vang pangshap kaponda, Varivarana chi mira da, mamida. No, Varivara is not interested. Chithāda chi, chithāda seihā sā chi, chiva mashok. Varivara ningyāng maungna mamimara. Kala aja achonthang Sunday la, Tao Themila hānghaira. Ithumwui mirinli tātsak eina ringda, kachikathā assistance, kachikathā grant leida samphangpaila chi phākahaiwo. Kha ithumwui ot kasā masuilapai jiakha, Covid atamwui eina government na sāmihaora hi, ringphāra ithum chi sākha rāshungda khalei lo. Thot kayākha government na hithāda Hunphunli Ukhrul district li sāmihaowa phāra. Khipāna karankha makhothaira. The next 10 years, 20 years, sāmihaoching phāda ba. Ngasāmhaora jiva decide sākahai thai. Maramwui vang eina, kateowui vang eina extend sāda yaoda khalei. NREGS, ringphālāk eina, kala phālāk eina, phālāk kahaiya program na, kachamnaobing vang, bingvanaobing vang, makathukbing vang, zingkum akhali shākhamei kathangwui nganangmira da zangshok scheme, khamathā scheme no. Kha hina shonsak kahai ot mara kachungkha theira. Hikathā ot mara eina rot mara kahai kha kachungkha theira. Hikathā vang eina mi karam zangkahai mi kachungkha theira. Hikathā makhangi kachungkha shokhaowa eina apam kachungkha ara scheme kathāhaira. Ya. Karamhaiakha, nguihaiakha, chapshaiakha, hikathā scheme chi kathāhaowa. Ithum kayākha sakta, kayākha thukta, chukmajāda, ithum ot makhuida chi machukmajā sāpaimana. Ithum mi chungsanghaoda. Ukhrul town statistic, zingkum tharā alungli mi kayākha chungsanghaira chi ithum katongana theina. Ithum hithāda mi kayākha chungsangda khalei atamli, ithum production hi, hayun hi machungsangakha, mi kayākha khongmungki kaji. Ithum ot machukkhamathā sāpai kaji. Mi chungsanglaga hayun machungsang jida, ithum context hiva. Miva kachungkha chungsanglaga hayunna teosang jida. Kaje, akhana hāngli, hāngli, hāngli jida, ithum ot masāngai jida. Lui mavāngai mi chungmahai. Kala lui kachungkha chiva eina namporka horaida khalei. Da chithāhaokida mi chungsanglala ithum hayun hi mamataisang chi, chi ithum khangmi. Mi chungsang athishurda ithum production da chungsangsangra. Chithākha ithum pacham eina saikorana samphangakha occupy jina. Chi ithum policy lo, ithumna thangthangwui khaningli chi saklākna khuiki chi. Hakkasang chuisang alungli ithum production la chili ngarenlaga vāphunglo, mavākha shoihaoki. Ot masāngai, lui mavāngai, kala lairik matamngai chi ithumwui society alungli kazāt akha thāda leida khalei. Mi kachungkhana chu khangshei thei, mi kachungkhana chu khangshei matheirangda lei. Lui mavāngai hi kazātna. Ot masāngai hi kazātna. Lairik matamngai hi kazātna. Chikathā kazāt chi raikhavai ithum ari pangshap awor maphākhuikha, ithumwui shokrāda khaleiya mithotbing, naothotbing hi ringshimhaora. Aja ithumna lui vāsangda khaleiya luibing hi, ibing hila lamphosāra ko. Naoda ithumwui naothotbingwui mirin chi shānaipa. Zingkum maku hili, zingkum thumrā hili, Ukhrul town li leida khalei mibingwui zat katang, tara katang, chu kasak, phing kasak, mahai kasak, machākhala. Chi ithumna machākasakha, aja ot masākha, ithumwui naothotbing ringshiki kajina. Chivang eina ithum hithāda mahaipaimara, ithum ot makhuithei. Varivarana ithumli khi sāngasakngaikhala kaji chi machuk kasaksak, theikasaksaklaga ithum mirinli ot makhuiphung. Hi ili Varivarana kasokahaina kala sāngasakhaina. Ili hili khairin chi hili horsanglo kaji. Kala hiva horsanglo kaji Varivarawui direction na. Kaji chi ithum mirinli theihaiakha, ithum ot kasā ringphāki. Lui mamāngaina, kala school makāngaina, lairik matamngaina, ot masāngaina, chi ithumwui miwui eina, ithumwui ning eina shokhaoki. Kha ithum chithāda direction chi, mirinwui direction chi matheikha, ili khiwuivang eina Varivarana Ukhrul town hili Phungyo Church hi rāpharāsangngasak kahaina, kala chiwuivang eina i ot mangā hi khuiphungra da machuk chitheikha, masākhuitheikha, akum ana, tuja kānrishok, thāda ringphā kasang mangvai, mirin chi khuisang mangvai chi. Thāda zingkum 11 chi okthuiakha thāda pheora. Ya atam sāngasakkai chi. Ithum mirin atam athishurda chuikāphungra. Ringphāmeiya mirin chi ringtheiphungra. Kala chi shokkhavai, ringkhavai, ot mangāla khuitheiphungra. Chithākha Varivarali ithum ngasoda otsak ngarumra, Varivarana yāshong zatra, ina khuishong zatra. Kala ina sākahai chi Varivarana ningyāng phungda sāakha ithum mirin ringphā. Ot shokmeihaoki chi. Kala iwui mirin ringphā kasang chi hairālu china, ot shokkhamei chi hairālu china, chithāhaiakha, nawui mangā eina, nawui mirinwui vang eina Varivarawui wungram shokra. Ithumli hokakhui chi, ithum Vareshi kasā chi, chiwui vang eina kasā. Ithum mirinwui vang eina Varivarawui wungram shokngasakhavai vang, Varivarana ithumli aja okthuingasakna. Chi ithum mamalaipam. Ithumli kaho chi, Varivarawui otsak luma sākhavai vang, kala ot mangā khuithilaga Varivarawui wungram shokkhavai ithumli aja hokakhuina. Varivarana ithum saikorali somi. Thamara kachigat khuikhavai, Khokharum Laali 147, Onward Christian Soldier 147 hi choir na thānlaga sāmilo, ishi ushers bingna shaimilu. Okay, saikorana ringkasei. Seihā sāsei. Tharkhamathei ithumli kasā Varivara, nawui sokhami alungli ithumli thaksuida, singzatda, otram khangachei khangasakwui vang ningshi. Nana ithumli kachungkha eina somikahai chiwui azak sāda, ningkashiwui sinā lupā lan, hanling hanrai einala, shitei einala, apong aning aning saikora, kala ithumwui mirin, Varewui pāngmei arui chithāda khalei, Varena khuisang kapaiya, namkaphā rikatā hanphut akha sāda, Varewui ming tekleiranu da chikat kahai saikorawui vang ithumwui mirin latleida Varewui pāngmei arui horsangli, nawui kaphaning, nawui ningchāng shokranu, chi Varewui ming tekleikhavai sāranu da, kharinga thuiya Jishu Khristawui ming singda seihā sāna. Amen. Saikora pam. Ara khokharum ngachang sangkhavai, ngachang paikhavai khokharum laali, khel number 414. Khokharum laali khel number 414 hi choir na thānda ithum sārumluishitra, kala khangachang seihā hi Reverend Tuengte Luikhamna sāmira. Ithum saikora choir na thānda nganingkalaga khel number 414 hi sānga. Sāshap pangshapa Varivara, nawui tekhamatei arui ngathor ithumli chungkha theikhui ngasakta, ya Varivara, na mazangakha, nana mangachonakha mirin hi aremana. Chiwuivang eina, hili kaziphaida khaleiya khararnao saikorali Khristali zangda, Khristawui kahāng nganāda okathuila athei khamatheiya mirin akha, shimkhur mipā akha, church yur ngasākhavai da, ithumli hikathā thangkhamei Proho nana wuklungli shirkhanam thāda namsang khangasak atam samphanghaoda ningshihaira ko. Ara ithumna yongrara, ot sārara, khanangrara, chuimeida yongkāra, pangmeida ot sāra, kharing hi nawui wungram tengteng ngasakkhavai vang sāra da, narao ithumna laa eina nawui mangāli masotmihaira. Ningshihaira hikathā atam samphang kasang vang. Ara nawui sokhami khuiphungda, nawui kathara church eina ithum shokhaoga. Varivarawui leikashi, anaomayarawui lukhamashan, Manglā Katharawui ngayur khami, ithum hithāda makazipranglā eina da leimichinglu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.